Hello, my name is Mr. Cheng. I am 69 years old. I live. Npawg, koj ua dab tsi na? Nyob zoo, nyob zoo, koj tuaj los? Tuaj mas, yog tsis tuaj ua cas kuv ho tshwm no dab tsi? Es koj ua dab tsi na? Twb yog kuv tseem tab tom kawm lus Akiv no xwb os. Es koj tsis kho siab los? Kho siab, twb yog tias kho kho siab es thiaj li los kawm lus Akiv kom yus txawj yus thiaj mus ua doctor los kho siab los mas. Tsis muaj thaj kaus thiab, kuv pais os. Ok, you go, you come.